ʻEiki tuʻu muʻa ʻo sani, ʻe tuku ʻi lamulamu ʻi hano tuitui ki ai. ʻE halote ke mafola ke te tākele ai. He ʻoku konga koula tole ʻi loto palasi. ʻAlu pē koe ki he fasi fakapoliua, ē? Ko e fasi fakafonua ia, ko Tūʻuta ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he malaʻe ko Matangimālie, ke ʻamanaki ke huufi ʻa e Faleʻali Ngoue, Toutai pea mo e ngaahi pisinisi ko ia ʻa Niua Toputapu. ʻE kamata pē himi, Faifekau Sioeli Tongia, ka ko e lea fakafeʻiloaki, CEO ʻo e Potungāue Ngoue, Lia Manu. Kole ke fakatapu mo e tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua. ʻE fakaʻatā mai muʻa e motuʻa ni, fakahoko atu e polokalama ouau Faleʻali Ngoue, Toutai Takimamata, fefakatauʻaki ʻo e ʻaho ni. Lōlō pē ho finangalo, ʻe kamata ʻaki ʻetau ouau ha lotu. Folofola himi, fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Pule, Siasi ʻo Tonga, Sioeli Tongia. Folofola ʻe fakahoko atu ia ʻe he Pātele Tauhi, Palōkia ʻo Niua Toputapu, Mīsone Tangifua. Ko e lotu ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Tuʻalongo Lolohea. Ko ia, ko e fakahoko ia e polokalama, Toketā Lia Manu, ko e CEO ʻo e Potungāue Ngoue, ka ko e himi ʻuluaki, Faifekau Sioeli Tongia, Faifekau Pule, Siasi ʻo Tonga. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau lotu ʻo e kātoanga fakaʻaliʻali ngoue ʻa e vahefonua Niua Toputapu ki he ʻaho ni. Ko e 657 ʻo e himi. 657 ʻo e himi. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapafau. ʻOku mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetūkua, mo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa ke inu pē mo kai. Ko e kelekele mahue pea ka halaia. ʻE lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahi na. Sihova Sāpaoti ē, ʻa e Tupuʻi ʻOtua. Mālō hoʻo ʻofa kuo fai talu mei muʻa ʻi muʻa. Tau kau mo koe he kahaʻu pea ʻe hulunoa ʻa e monūʻia mo e lelei ʻa Tonga manakoa. He hoko atu leva ki he lēsoni mei he folofola. Fakahoko atu ʻe Pātele Vīsone Hētangifua, ko e pātele tauhi ʻo e palokia ʻo Niuatoputapu. Folofola ʻoku lau maʻa kitautolu ke tataki ʻaki ʻetau ouau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia he Kosipeli ʻi he tohi ʻa Mātiu, 13 e vahe. Pea fai ʻe Sīsū ki he kakai ʻene ngaahi talanoa fakatātā ko eni. Naʻe ʻalu atu ha tangata faʻa fai ʻene tō uite. Pea ne laku e pulopula ʻo ngangana ʻe niʻihi he veʻehala, pea puna mai e fanga manupuna ʻo tosi ʻo ʻosi. Pea toe ngangana e pulopula ia he feituʻu makamaka naʻe kelekele manifi. Pea māʻolunga e laʻā ʻo vela ai e pulopula, koeʻuhi ko e teʻeki ke loloto hono aka. Pea vave ai ʻene mae hifo ʻo mate. Pea toe ngangana e pulopula ki he feituʻu vao talatalaʻia. Pea toe tupu mo ia, kae teʻeki fuoloa, kuo kāsia ia he vao talatala. Ka ko e pulopula naʻe ngangana ki he kelekele lelei, naʻe tupu hake ʻo fua, naʻe fua 100 e niʻihi, pea fua 60 e niʻihi, pea fua 30 e niʻihi. Ngataʻanga ia e lēsoni ʻoku lau maʻa kitautolu. ʻE hoko atu leva ki he lotu, fakahoko ʻe Faifekau Tuʻalongo Lolohea, Faifekau Pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Māfi ē, ko e Tupuʻi ʻOtua, ko poto mo e aoniu, talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko ʻElohimi ai pē koe, ko Sātai ko e feʻunga mo homau vaivai. Pea hangē pē he taimi muʻa, pehē ʻi homau kuonga, ʻEiki lelei, ko homau fakahao, mei he nunuʻa ʻemau maumau lao. Sio ʻemau lōnuku ʻi ho ʻao ʻo tokonia. Fakafetaʻi ki ʻolunga pea toe fai pē. Fakafetaʻi kia Sīsū ʻi heʻene ʻofa. Fakafetaʻi ʻoku kei lākoifie ʻa ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono, ka ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOku kei laumālie lelei e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ka ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku laumālie lelei ʻa e ʻEiki Kōvana Vavaʻu mo e Ongo Niua, Faifekau ʻOnapō Fakatulolo. ʻOku laumālie lelei e Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue, Nōpele Fohe, mo e kau minisitā, pea lelei siʻi kakai ʻo e vahefonua Niua toputapu. ʻOku mau hūfia atu ʻa ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku mau hūfia atu ʻa e polokalama fakaʻaliʻali ngoue ʻo e ʻaho ni, ke fakalaumālie, ke fakamalumalu mei ʻolunga, mo fakaʻalomālie ʻa natula. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo ha ngaahi taʻu, tau fetuku ha koloa, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e lotu ia ne fakahoko atu ia ʻe Tuʻalongo Lolohea, Faifekau Pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Niua Toputapu. Lea talitali ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻumaʻā e kātoanga ʻo e ʻaho. Fakahoko atu ia ʻe Nōpele Fohe, ka ko e Minisitā Ngoue, Meʻatokoni ʻo e Vaoʻakau, Minisitā Leʻoleʻo ʻi he Potungāue Toutai. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo Hoʻo ʻAfio Tama Tuʻi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Pilinisi Tungī mo e Houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e Tokoni Palēmia mo e Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi. Tapu mo Motuʻapuaka mo e ʻApaʻapa ʻo e Hau. Tapu mo e Faifekau Pule Siasi Uēsiliana mo Haʻa Lotu. Tapu mo e Kōvana, Fakafofonga Puleʻanga mo e kāinga Niuatoputapu. Tapu mo e kau faʻa, kau nima meaʻa, kau toutai, kau takimamata, kae ʻumaʻā e kau fefakatauʻaki ʻo Niuatoputapu. Talangata ʻiate au ʻo fai ai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia talitali ʻo e ʻaho. Ko hotau ʻaho ē, kuo fai tāpuekina mei loto langi. Kuo matafi e tonga pea langi maʻa. Pea fai ai e fakafetaʻi mo e fakafetaʻi he fakakoloa hotau ʻaho mei he ʻOtua Māfimafi. He neongo e tō kakava mo e māpuhoi, neongo hota poto mo e founga, ʻoku kei fakangatangata pē hota mafai. He ko e ola ʻo e fola nima e ʻaho ni, ko e pule māʻoniʻoni ʻataʻatā pē ia ʻa e Taʻehāmai. Pea ko ia Niuatoputapu, ta lau monū pea ta hiki tue, he kuo kau ʻa langi hota ʻaho. Ko e maʻimoa tufa fonua naʻe fai ʻe he ʻuluaki kuonga, ne ʻinasi kotoa ai kakai e fonua, mei he siʻi ki he lahi, mei he houʻeiki ki he kāinga e fonua. He ko e tufa e kelekele, ko e tufa e moʻuiʻanga, ko e tufa e tuʻumālieʻanga. Pea naʻe fai e tufa, naʻe fai ko ʻene ʻofa ki hono kakai. Pea ko e ʻofa, ʻoku taʻane maʻu pē hono peau tā, ʻoku loloto, laulahi, pea lauikuonga ʻene fasi tanunu. Ko ia ai Motuʻapuaka, ʻoku te masiva ha lea feʻunga mo taau. He ko hai au ke te ngutu tapulea ki he takavaha lōloa ʻa ʻEna ʻAfifio. Ka ko e hau e fonua, mei he funga fonua ki Tonga ʻEiki, ki he foʻi ʻoneʻone, ki he lolo ʻa Halaevalu. Pea ko eni, kuo tūʻuta mātuʻu he taulanga pasi vūlangi. Pea ko e meʻa ʻoku mahino ʻa hota mahuʻinga ʻa kitaua kāinga fonua ki he Tama Tuʻi mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. He ʻoku liʻaki ha taha neongo ʻene siʻi mo mamaʻo. ʻIo, he ko e fangu kuo malingi mei loto tatau, ʻo maʻimoa tufa ʻa e onoʻi kuonga ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono. Ko hota monū Niuatoputapu, ke ta maʻu mo fakafetaʻi, pea ko ia māfana mo e hākahaka he ngalu taʻane ʻoku kei fasi. Kuo ne hāʻelea e malaʻe ko Matangimālie, ʻo ʻafio ki he maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo fefakatauʻaki ʻa e kāinga Niuatoputapu, mo hono kaveinga, langa fonua mei Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, mo e Kōviti 19. Pea ko e makatuʻunga ia e fiefia mo e talitali loto māfana ʻa Hoʻo ʻAfio, kae ʻumaʻā Houʻeiki, Tokoni Palēmia mo e kau Minisitā, Faifekau Pule, Pātele mo Haʻa Lotu, fakafofonga puleʻanga mo e kāinga kotoa ʻo Niuatoputapu, kae tautautefito ki he kau faʻa, kau nima meaʻa, kau toutai, kau takimamata, mo e kau fefakatauʻaki ʻo Niuatoputapu. Kuo ʻafio ʻa Tupou ʻi Matangimālie, kae fofola e fala e Maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo e fefakatauʻaki ʻa e kāinga e vai ko Niutōua. Leveleva e lea, kau tatau atu. Ko e meʻa talitali ia, ko Lord Fohe, ko e ʻEiki Minisitā Ngoue, Meʻatokoni, mo e Vao ʻAkau, mo e Minisitā Leʻoleʻo ʻo e Potungāue Toutai. Mo ʻafio ko e polokalama ko eni hoko, ko e polokalama foaki pale. ʻOku ou kole atu ki he kau maʻu pale, mou kātaki ʻo fokotuʻutuʻu mai muʻa ki malaʻe ke maau. ʻE fakahokohoko ai pē ʻuluaki pale ki he Potungāue Ngoue. ʻE hoko mai ai toutai. ʻE hoko mai ai takimamata. Ka toki fakaʻosi Potungāue Fefakatauʻaki mo e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika. ʻIo, ko e ʻaho e fakatētē pe ko hai te ne maʻu e pale. Ko e mā, he moʻoni e lau e punake, ko e mā ʻe maʻu ʻi he kakava pē. Ko e ola eni he ngaahi feʻauhi kimuʻa ʻo e vahefonua Niuatoputapu. ʻUluaki ʻi he ngoue ʻufilei tāutaha fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he ngoue kumala tāutaha fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he ngoue talotonga tāutaha fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he ngoue kape tāutaha fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he puaka tautonga fakaʻofoʻofa taha ʻoku foaki ia kia Feleti Lefai ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he pulu sināmanu fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he fanga sipi fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he sipi tau fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he sipi sināmanu fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he pulu tau fakaʻofoʻofa taha ʻoku foaki ia kia Fonua Junior Vaoahi ʻo Hihifo. Koeʻuhi ko ʻene ngaahi pale, ko e pule ia ʻo e Potungāue Faama ko ena Niuatoputapu, ʻAkanesi Sikalu. ʻUluaki ʻi he ngoue ʻufi tokamuʻa tāutaha fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia ʻAisea Taʻofi ʻo Vaipoa. ʻAisea Taʻofi ko e pule fakavahe ia. ʻUluaki ʻi he ngoue hiapo tō foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia ʻAisea Taʻofi ʻo Vaipoa. ʻUluaki ʻi he ngoue hiapo tō motuʻa fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia ʻAisea Taʻofi ʻo Vaipoa. ʻUluaki ai pē ʻi he ʻapikolo ngoue ahi tō motuʻa fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki ai pē ia kia ʻAisea Taʻofi ʻo Vaipoa. Pele a pale a ʻAisea Taʻofi. ʻUluaki ʻi he fanga kosi fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Feofaʻaki Feʻao ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he kosi tau fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia Feofaʻaki Feʻao ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he kosi sināmanu fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia Feofaʻaki Feʻao ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he kosi mui fefine fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia Feofaʻaki Feʻao ʻo Hihifo. ʻIngoa ia ʻoku ʻasi maʻu pē ia he taʻu kotoa. ʻI he maʻu pale. ʻUluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō niu foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Nesili ʻAhofono ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō niu motuʻa fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia Nesili ʻAhofono ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he puaka pālangi ʻosi fāʻele fakataha mo e ʻuhiki fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē ia kia Nesili ʻAhofono ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi tukuhau ngoue tuifio fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Sona Tanemahe ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi tukuhau mahu mo fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē mo ia kia Sona Tanemahe ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he puaka Tonga sināmanu fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē mo ia kia Sona Tanemahe ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo ngoue ahi tō foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Tekitau Junior Tongaʻonevai ʻo Falehau. ʻUluaki ai pē ʻi he ʻapi ʻuta ngoue, louʻakau, kalasi kehekehe, tō foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ai pē mo ia kiate kitau Junior Tonga ʻOnevai ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ngoue talo Futuna tāutaha fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia ki he kulupu Kāfataha ʻo Nukuseilala ʻo Hihifo. ʻUluaki ai pē ʻi he konga toutuʻu kape fakaʻofoʻofa taha ki he kulupu ai pē ʻo e Kāfataha ʻo Nukuseilala ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ngoue manioke tāutaha fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Manu Talakai ʻo Hihifo. ʻUluaki ai pē ʻi he ngoue faina fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ai pē mo ia kia Manu Talakai ʻo Hihifo. Tau anga pē ʻetau kau fakataha ʻi he Facebook, ʻUluaki ʻi he ʻapi ʻuta ngoue louʻakau kalasi kehekehe ʻo e kie tō foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Sikaleti Fuimaono ʻo Falehau. Kau Niuatoputapu ko ena mei ʻAmelika, Mele Tatafu. Toe ʻuluaki ai pē ʻi he ʻapi ʻuta ngoue louʻakau kalasi ʻo e kie tō motuʻa fakaʻofoʻofa taha, ko Sikaleti Fuimaono ʻo Falehau. ʻUluaki ʻi he ʻamoa fakatō fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Putu ʻUvea ʻo Hihifo. Toe ʻuluaki ai pē ʻi he ʻamoa Tonga fakaʻofoʻofa taha, ʻoku toe foaki pē mo ia kia Putu ʻUvea ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻā puaka pālangi fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Suli Vaoahi ʻo Hihifo. Toe ʻuluaki ai pē ʻi he hoosi fakaʻofoʻofa taha, ʻaonga ki he fakaʻaliʻali, ʻoku maʻu pē mo ia ʻe Suli Vaoahi ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi maʻa taha, tō matalaʻiʻakau, ʻakau kakala, mo e ʻakau fua fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Silina Tupou ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ngoue toutuʻu ʻufilei fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia ki he kulupu Māvaetangi ʻo e Taulanga Pasi Vūlangi ki Falehau. ʻUluaki ʻi he ngoue hopa tō foʻou fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Folau Fangufangu ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ngoue meleni tāutaha fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia ʻIlaiasi Langi ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ngoue vesitapolo fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Tali Pongipongi ʻo Falehau. ʻUluaki ʻi he ʻā puaka Tonga fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Tēvita Lino ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he puaka Tonga sināmanu ʻosi fāʻele fakataha mo e ʻuhiki fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia kia Tēvita Junior Fakaʻosi ʻo Hihifo. ʻI he ngaahi palema kehe, ko e tangata faʻa ʻo e taʻu, ʻoku foaki ia maʻa Sona Tanemahe ʻo Hihifo. Ko e tangata tauhi monumanu lelei taha ʻo e taʻu, ʻoku foaki ia kia Fonua Junior Vaoahi ʻo Hihifo. Ko e ola eni e ngaahi feʻauhi ki muʻa he motu ko ia ko Tafahi. ʻUluaki ʻi he ʻā puaka Tonga fakaʻofoʻofa taha, ʻoku maʻu ia ʻe Maʻata Fakaʻosi. Toe ʻuluaki ai pē ʻi he ʻamoa Tonga fakaʻofoʻofa taha, maʻu ai pē mo ia ʻe Maʻata Fakaʻosi. Toe ʻuluaki ai pē ʻi he puaka Tonga sināmanu fakaʻofoʻofa taha, toe maʻu pē mo ia ʻe Maʻata Fakaʻosi. ʻUluaki ai pē ʻi he puaka tau Tonga fakaʻofoʻofa taha, Maʻata Fakaʻosi. Ko e ʻuluaki ki he ʻapi ngoue Tuifio Fakaʻofoʻofa 1, ʻoku maʻu ia ʻe Sefilino Fakaʻosi. Toe ʻuluaki ai pē ki he kava tō foʻou Fakaʻofoʻofa 1 ko Sefilino Fakaʻosi. Ko e ʻuluaki ki he kava taʻulahi Fakaʻofoʻofa 1 ʻoku maʻu ia ʻe Viliami Toʻa. Toe ʻuluaki ai pē ki he puaka fufula Fakaʻofoʻofa 1, maʻu pē ia ʻe Viliami Toʻa. Ko e ʻuluaki ʻi he ʻapi ʻuta mahu Fakaʻofoʻofa 1 ʻoku maʻu ia ʻe Petelō Fakaʻosi. Ko e ola eni ʻo e ngaahi feʻauhi ʻi he ngaahi palepale ʻo e loto malaʻe. ʻUluaki ʻi he palepale Tautaha Fakaʻofoʻofa 1 ʻo Tōkanga ʻoku maʻu ia ʻe ʻAisea Taʻofi ʻo Vaipoa. ʻAisea Taʻofi, ke maʻu pē palepale Mahu Taha Fakaʻofoʻofa 1 mei Tōkanga. ʻUluaki ʻi he palepale fakakolo Fakaʻofoʻofa 1 ʻo Tōkanga ʻoku toe maʻu pē ia ki Vaipoa. ʻAisea ʻoku nofo ʻi Vaipoa, toe maʻu pē Vaipoa palepale fakakolo Fakaʻofoʻofa 1. ʻUluaki ʻi he palepale Tautaha Fakaʻofoʻofa 1 ʻo Falehanga ʻoku maʻu ia ʻe Pouahi Holi ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he palepale fakakolo Fakaʻofoʻofa 1 ʻo Falehanga ʻoku maʻu pē mo ia ki he kulupu ʻa Hihifo. Mālō. Ko ia ko e hoko atu ki he ngaahi pale ko ia ʻa e Potungāue Toutai, ʻe fakahoko atu ia ʻe Ngaahi pale ʻuluaki eni. Poasi Ngaluafe. Tamaotaʻu Vakaiiki, pea mo e kolo fakakolo, palepale fakakolo, ʻoku maʻu ia ki Tafahi, kia Viliami Fakaʻosi. Fakatele, Lomani Losalo. Pea kau ki ai, pea mo e palepale toutai lelei taha fakakolo. Toutai Valo, maʻu ia kia Kalala Lefai. Feʻauhi toutai tākahi, maʻu ia kia Vaione Lefai. Feʻauhi toutai tauhapi, maʻu ʻe Viliami Limoni. Palepale lelei taha fakakulupu, maʻu ia ki he kulupu ko e Kapeti Pako. Faiʻanga fakatolonga, maʻu ia ʻe Mikaela Lino, pea ne toe ʻuluaki ai pē ʻi he tisi meʻatā fakaʻofoʻofa. Kata fingota lelei taha, ʻoku maʻu ia kia Mosese Fakaʻosi. Tisi meʻatā fakaʻofoʻofa taha, he ʻuo pe ko e ʻūʻū, ʻoku maʻu ia kia ʻOnesi Lino. Tisi meʻatā fakaʻofoʻofa taha, ngāueʻaki e feke, maʻu ia kia Feofaʻaki Feao. Ko e lava ia toutai, hoko atu e Potungāue Takimamata, ʻe fakahoko atu ia Poi Pōhiva. Fakatulou atu Motuʻa Puaka. ʻE Hoʻo ʻAfio, ko e ngaahi pale eni kuo laumālie lelei ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga, Honourable Fekitamoeloa ʻUtoikamanu, ko e foaki, ko e poupou ki he maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue 2023 maʻa e vahefonua Niuatoputapu. Ko e pale ʻuluaki ʻo e ʻaʻahi kolo Niuatoputapu Masani 2023, ʻoku ikuna ia ki Falehau. Ko e pale ua ʻo e ʻaʻahi kolo Niuatoputapu Masani 2023, ʻoku ikuna ia ki Hihifo. Ko e fakaʻosi mo e pale tolu ʻo e ʻaʻahi kolo Niuatoputapu Masani 2023, ʻoku ikuna ia ki Vaipoa. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi pale kuo foaki ʻe he ʻEiki Minisitā Takimamata mo ʻene Potungāue. Mālō. Poi Pōhiva ia mo e pale ʻa e Niuatoputapu Masani. Poi foki lava mai mo Kotoni Siale mei he Potungāue Takimamata. Ko e ola e ngaahi feʻauhi ʻa e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalaka Fakaʻekonōmika, ʻa ia ne fakamāuʻi ʻaneuhu. Ko e ngaahi ola mei he sekitoa ngāue fakameʻaʻa. Tokotaha tā tongitongi ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Tiueti Mumui. Tokotaha ngaahi taʻovala fakaʻofoʻofa taha ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e pale ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Hulita Moala. Tokotaha ngaahi kiekie ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki Falepouahi Holi. Tokotaha ngaohi lolotonga fakalotofonua lelei taha, ʻAlametili Filoi Koula Pahulu. Tokotaha ngaahi seti meʻateuteu ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki, Mikaela Lino. Palepale ngāue fakameaʻa lelei taha ʻa e kakai fefine ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki, ʻoku maʻu ia he kulupu fetākinima ʻa fafine ʻi Matangimālie. Palepale lelei taha ʻi he sekitoa ngāue fakameaʻa, ko e ʻuluaki, ʻAlametili Filoi Koula Pahulu. Tokotaha tuitui teunga fakatonga ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki, Tiueti Mumui. Tokotaha taʻokeke ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻuluaki, Felitasi Lefai. Ko e ʻuluaki ʻi he pisinisi taʻomā ʻi he ʻilo foʻou mo e fakakaukau foʻou, palepale koloa ngaohi fakalotofonua ʻi he ʻilo mo e fakakaukau foʻou, ko e ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ʻe Lui Kivalu. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi foaki pale mei he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalaka Fakaʻekonōmika. Ngaahi pale ia ʻo e toka ko ia ko Peti Lākai. Niua, mou kātaki ʻo toki pasipasi mai ʻEne ʻAfio. Molemole pē Hoʻo ʻAfio Tama Tuʻi Tupou Ono. ʻI he polokalama ko eni ko e polokalama ʻaʻahi ʻa hoʻo maʻimoa. ʻOku fai e kole atu ke ke hāʻele pē muʻa ʻo ʻaʻahi ʻa e maʻimoa kuo fola nima he ʻaho ko eni. Mālō. ʻI he taimi ni, hangē ko e fakaafe ko ia mei he CEO ko ia ʻo e Potungāue Ngoue, ki heʻene ʻAfio ke hāʻele ke ne ʻafio ki he fua ʻo e fonua, pea pehē foki ki he teu ko e kau fefine mei Falehanga, pea pehē foki ki he ngaahi pisinisi mo e toutai, ʻa ia kuo ʻomi ko ē ki he faleʻaliʻi. Ka lolotonga ko ē ʻaʻahi ko ia, ʻoku ʻi heni foki ʻa e tokotaha ko eni ʻikai ke sola ia ki ha taha ʻi he maʻu pale ʻi he taʻu ki he taʻu ki he taʻu, ʻi he ngoue mo e ngaahi meʻa kehe pē, ʻa ia ko ʻAisea Taʻofi. Ko e pule fakavahe pē ia ʻo Niua Toputapu, te u kole ange pē kia ʻAisea ke ne fai atu e ngaahi pale ko ia naʻa ke maʻu ʻe ʻAisea he feʻauhi ko eni ʻi he taʻu ni. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole ke u fakamaʻamaʻa atu e ngaahi tala fakatapu pea ʻoatu ki he fale fakamafola lea, pea ʻatā mo e motuʻa ni ke fakalavelave ki he fehuʻi kuo fai, fekauʻaki pea mo e ngaahi pale. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke u toe manatu ʻe au pe ko e hā e ngaahi pale. Neongo ko ʻene fuʻu lahi e ngaahi pale, ko e pale ʻe 10 tupu naʻe foaki mai ki he motuʻa ni. Pea ʻoku ou fiefia ke maʻu ivi ke fai e ngāue ke poupou ki he fakaʻaliʻali ngoue kuo fakahoko ki he motu. Ko e ʻuhi ko e fatongia ʻoku ki he motuʻa ni, ko e pule fakavahe ʻo e vahefonua. Ka kuo pau ke u feinga pē, neongo ko e holo ʻa e ivi ngāue mo e ʻalo ʻa e taʻu ki he motuʻa, ka ʻoku ou kei tuʻu pē ke fakakakato mo feinga ke fakaʻofoʻofa e fakaʻaliʻali ngoue, koeʻuhi ko e maʻimoa ʻa e Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tupou Ono, ʻoku ne ʻi heni ai. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Letiō, ʻa Katalina foki pea pehē ki he toenga e kau ngāue ʻa e 87.5. ʻAupito ʻe ʻAisea, ko ena hangē ko ia ne tau fanongo ki ai e pale ko ia naʻa ke maʻu, ʻa e tāutaha, ʻa e palepale. Pea pehē foki ko ē ki he fakakolo. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai haʻo tokoni ki he kolo. ʻA ia he ko ena te maʻu e ngaahi palepale fakakolo ʻe Vaipoa pē, pe ko e hā hoʻomou ngāue fakataha pea mo e kolo. Mālō ʻAnolo, ʻoku ou te u talanoa pē ka ʻoku ʻikai ke u māfana ke u talanoa ki he meʻa ko eni, naʻa faifai pea pehē he kāinga ʻoku ou tō ʻaki. Ka ne u lele mai ko ē ʻanenai ke ne ofi ke tāpuni e lēsisita e ngaahi palepale fakakolo. Pea u toki laveʻi atu ʻoku ʻi ai e palepale fakakolo ia ʻe ua, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha teuteu ha meʻa tokoni ki ai. Ko e meʻa pē naʻe hoko, kau sai kei poʻuli, kei faingamālie pē ke toe fai ha lele ki he vao, ʻo toe feingaʻi mai ha fua e ngoue ʻi Tōkanga, ke fakakakato ʻaki ʻa e ongo palepale ko eni. ʻOku ou fiefia lahi, ʻoku ou hanga ʻo feingaʻi ke tāpuni e palepale ko eni ʻa Vaipua, pea ko e mahino pē ʻa hono ola, naʻa ne toe tāpuni pē mo e palepale ko eni ʻa Hūfoni, pea ʻoku ou fiefia lahi. He neongo ko e meʻa ʻa Hihifo mo Vaipua, ka ko e motuʻa eni pule fakavahe vahefonua. Ko e pule fakavahe pē ʻa Hihifo, pule fakavahe ʻa Vaipua, pule fakavahe ʻa Falehau, pea pehē foki ki Tafahi. Ka ha meʻa ko ē te u ala tokoni ai ki he ngaahi palepale, kuo pau ke u fakakakato, mo fakahoko e fatongia ko ia. ʻAisea, hangē ko ia ko e fakamatala, neongo ʻoku ʻalu e taʻu, ka ko ena ʻoku kei, hangē ʻoku kei lakalaka ai ki muʻa ai pē hoʻo ngāue ʻaʻau. Ko ena ko e ngāue lahi ena ia ʻoku ke tokangaʻi, ko e pule fakavahe. Hangē ko e tau mai ʻa e haʻele, pea mo e ngaahi folau pē, ʻoku ke lele holo, ʻo vahe fakatapu, ke fakatotofu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke maʻu ko ia. Hangē ko e kau ʻaʻahi, ʻoku mau lave monū ai kimautolu ia, ʻi he ngaahi meʻa pē. ʻOku ke vahevahe fakaфēфē ho taimi ʻi Tōkanga mo e ngaahi fatongia ko ena, ʻoku hifaka ko e pule fakavahe. Mālō, ʻoku te hangē ko e kātoa ko e kau ʻo ka maʻu, ʻo mei he ʻOtua ke mālō. Pea, ko e maʻu ʻi ko e, ko e fai ko hono vahevahe, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko e meʻa, ko e meʻa mahalo ko e monūʻia pē, mo e ivi kuo foaki mai ke fakakakato ʻaki e fatongia hangē ko e meʻa ko e fakakakato. Heni pē e kau folau, ʻoku ʻi ai e kau folau, kau ʻoku lele tali kinautolu. ʻOku lele mai ʻo talitali, he ko e fatongia ia, ke ʻalu ʻo talitali hau. Ua, ʻa e fanongo ʻiate au, ʻa e kakala ko e piu ʻo Tafahi, ke u fai fatongia maʻana. Lolotonga ko e taimi ʻoku hāʻele ai he hau ʻo Tonga, tama ko e tupou ono e fonua, kuo pau ke u lele ʻo talitali, koeʻuhi ko e kakala ko ia. Taimi tatau pē, ko e toe fatongia foki ʻe taha kiate au ko e pule fakavahe, ka kuo pau ke u talitali folau kotoa pē ʻoku nau ʻakia ʻa e fonua ni. Ko e Palēmia, ʻe talitali ia pea ʻalu mo ia ki ʻapi, pea nofo pē ʻi ʻapi, ʻa ia pē mo e Nōpele kimuʻa. Ko e ngoueʻi kotoa pē ʻoku nau ʻahia ʻa e motu ni, ʻoku ʻikai ha feituʻu ke nau ʻi ai, ko e ʻapi ko ē ʻo e motuʻa ni, ʻoku ʻatā ʻa hono matapā ki ha taha pē. ʻAtā ʻaupito ki ha taha pē, folau mei Tonga, ʻoku ou tui ko e fatongia e motuʻa ni, ke talitali kinautolu, meʻa tokoni ke nau, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ke ne ʻahia e motu ni, pea pehē kuo siʻi fiekaia. ʻOku fiemaʻu ke mākona kotoa pē e tokotaha mo e motu. ʻOku ou tui ko e ivi ko ia ʻoku foaki mai ʻe he ʻEiki kiate au, ke fakakakato ʻaki e fai fatongia, ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ou fiefia. Neongo ʻa e lau kuo holo haʻaku ivi ngāue, ko e tuʻu ko e foaki pē ʻa e ʻOtua, fakakakato ʻaki ko e fai fatongia. Ke hau e fonua, houʻeiki, mo e kakai, kae ʻumaʻā siʻi kāinga Niuatoputapu kotoa. ʻAupito ʻAisea, talamonū atu ai pē ki he kahaʻu pea kei faivi ai pē koe ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko e fatongia ko ena, pea hoʻo tokangaʻi ko ia e fonua. Mālō ʻaupito. Tai, fiefia ʻaupito, tā ai pē eni e kau maʻu pale ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni, ko Feʻaufaʻaki Feʻao, ʻe Faki, kātaki ʻo fakamatala ange e ngaahi pale ko ia. Mālō ko e pale pē naʻa maʻu, ʻa ia ko e Fakaposi, naʻa ʻuluaki ʻe Faka Naʻa ku fakatokangaʻi he taʻu ko ē kuo maliu atu. Neongo ʻoku kei ʻo malaʻe ko ē Kuki. Ka ko e taʻu mai ko ē naʻa ke toe fakaʻaliʻali pē he taʻu kehekehe, naʻa ke maʻu pale ai. Ko e hā ʻoku tuku ai ke ngali pale lahi ange ʻo pili tau ʻa e ngaahi pale ko ē naʻe monumanu. Ko e talu pē kamata e sou mo e tau he fanga manu ko eni. Pea ʻoku tokolahi pē ʻa e meʻa ʻoku mau fai. Ka ko e meʻa ko ē ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻa mau fai ai, ʻa ia ko e lau ko e anga ia ʻo e kau faifili, kau faifili ʻoku nau pē. Sai kau pē he fanga kiʻi fakaʻaliʻali kehekehe, he meʻa fakameʻa, ʻa e kiʻi meʻa lālanga. Kau faifili pē ʻoku nau fakafihi. Ka naʻa kau pē ki ai, naʻe ʻikai pale, ka naʻe ua. Pē, kau ki pē ʻa, ʻalu fakaʻaliʻali ngāue. Ko e fakaʻosi pē ʻe Faki koeʻuhi ko e, kuo mei aʻu hake ʻEne ʻAfio ki ho palepale ko ē naʻa mou tāpuaki, ke fai haʻo fakalotolahi ki he kakai ko ia Niuatoputapu ke nau ngāue ʻaonga ʻaki honau talēniti, ʻa e lālanga, ʻa e toutai, mo e ngaahi meʻa pehē. Tauhi ko ia e monumanu mo e lava atu ki tōkanga. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e monū ʻa mei muʻa meia kinautolu ʻa e ko koe, ʻaho ni ʻoku ngaahi pale, pe ko e pale paʻanga foki. Fakamālō, fakamālō, ko eni, ko e mai ni, ko e fakalotolahi atu kia kimoutolu kāinga Niua, ke mou kau mai, pea fakaʻaliʻali ngāue, kimuʻa e pale, ka ko e tuʻo taha he taʻu ʻoku tau kau ai, ke pale ai e tamai ko ē ʻo tau kua. Hā e tau kiʻi meʻa ʻoku maʻu, ka tau fakaʻaliʻali e tamai. Mālō ʻaupito Faki, tau monū atu ai pē ki he ngaahi teuteu ko ia ki he kau, pea kei fakaivia ai pē koe mei he taʻehāmai. Ko ia ko e nautolu ia e taha e kau maʻu pale lalahi ko eni ʻi he Faleʻali ʻa Niuatoputapu. ʻI he taimi ni ʻoku ou vakai atu, ko e hāʻele ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e toutai. Pea hangē ko ia ko e taʻu ni ne kamata pē mei he tafaʻaki ko ia ki he palasi. ʻA moutolu mou ʻilo tuʻu ko ia ʻa e malaʻe ko Matangimālie, Niuatoputapu. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatoʻomataʻu ko e palasi ia. Pea ne kamata e tafaʻaki ko ia ki he palasi, ʻa e ʻafio ko ia, ʻEne ʻAfio ʻUluaki ko e ngaahi palepale ia ʻa e kakai fefine. Tatau pē fakafoʻituitui, pea mo e fakakolo. ʻA e fakaʻofoʻofa ʻete vakai atu, ʻa e ngaahi kiekie, ʻa e taʻovala, lōkea, mo e lanu, hinehina maʻa, tapaki mai ko ia, hono tau mai ko e ngaahi palepale. Pea ʻi he lava pē ko ia, hokohoko mai ai ʻa tōkanga ia. ʻA tōkanga ia, ʻa ia ko e kamata pē ko ia te hū mai ko e matapā ki Matangimālie. ʻI he tafaʻaki toʻomataʻu ki he palasi, ʻa ia ko e kamata ia e tafahi. Tafahi ia ʻo lele lōloa ai pē ia, hangatonu, ka ko e afe ko ia huʻu ko ē ki he vai ko Niutōua, kei hoko mai pē ʻa e ua e fonua, vaeua pē pea mo e palepale ko ia ʻa e kau fefine ʻo Falehanga, ʻa ia ʻoku ʻasi mai, ʻo mahu ʻaupito pē te vakai ʻi tōkanga hono faleʻali ko ia ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ia ko e ngaahi ʻufi lei ko ē ʻa ʻAisea ia, hangē pē ʻa e ngaahi foʻi kahokaho lalahi ko ia ʻa e ʻufi lei ko ē ʻa Niuatoputapu. Pea ʻi he taimi ni, ko e fakaʻosiʻosi ia ʻo e toutai. ʻA ē ne kiʻi lōloa ʻaupito e taimi ʻo ʻEne ʻAfio mo e kau muimui he takafalu ko ʻEne ʻAfio, ʻi hono mamataʻi ko ia ʻe kinautolu ʻa e ngaahi ika kehekehe, ko e ngaahi fingota kehekehe ʻo ʻōseni ne faleʻali. Ko ʻanepō pē, ʻa ia ʻe tuʻu fakamanava ne kamata pē ʻa e ʻaʻahi ia ʻo ʻa e toutai ʻi Falehau pē, ʻi he ʻaisi, ko e ʻuhi ko e ʻaisi, ka toki fetuku mai pē ki hano kiʻi taimi ʻi he faleʻali ʻi he ʻaho ni. Ka ko eni, ʻoku aʻu mai eni ki he palepale ko ia ʻo e ngaahi pisinisi pea mo e takimamata ʻo haʻu hangatonu ai pē ia ki he ʻafioʻanga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko eni ʻa Haʻaki pea mo ʻene palepale, mo e kau fefine pē. Hangē ko e ngaahi hingoa ko e Lefai, ko e hingoa ko e Fakaʻosi, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻo Niuatoputapu, pea ʻoku aʻu mai ʻa ʻEne ʻAfio ke ʻafio ki he ngaahi faleʻali ko ia. Ka ko hono fakakātoa, mo hono fakafehoanaki, ko e foʻi taʻu eni ʻe tolu mahalo pe ua, naʻe ʻikai ke fai ha faleʻali koeʻuhi ko e vaetuʻua ʻe he COVID-19, 19, pea mo e tsunami pea mo e pā ko ia Hunga, Tonga Hunga Haʻapai, ka ko e lava lelei ia ʻa e ʻafio ʻa ʻEne ʻAfio ki he ngaahi palepale ia. Motuʻapuaka, pea pehē foki kia ʻUhi, kau muimui he takafalu ko ʻEne ʻAfio. Kau mai foki ʻa e tama ko Pilinisi Tungi, ko e tama ko ʻEtani Tukuʻaho, pehē foki ʻa e Kōvana Vavaʻu, Lord Fakatulolo Vātauhui, pea mo kinautolu, Lord Fielakepa, pehē foki ʻa kinautolu. ʻIo, mou kātaki ke pasipasi mai. Mālō, ko e fakamālō e ʻaho, ʻe fakahoko atu e fakafofonga puleʻanga ʻo e vahefonua Niuatoputapu, pea mo e uasi hui. Mālō. Fakatapu ke taʻehāmai, ka ko e Tokaimānanga ʻo e ʻUnivēsi. Fakatapu ki he lupe ʻoku kei kapa he taua, ko e huelo koula ia ʻo ʻOtumotu Angaʻofa. Tama ko Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakatapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu kia Pilinisi Tungi mo houʻeiki. Fakatapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Pea fakatapu ki he Tokoni Palēmia, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e ʻaho ni. Kau tulou atu hē, Motuʻapuaka mo Tapā. ʻOmi muʻa ha ngofua ke fakakakato atu ai ʻa e fatongia ʻo e motuʻa tuʻa ni. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. He kuo fakakoloa langi ʻo fakaikuna ai ʻa e maʻimoa fakaaliali ngoue ʻo e taʻu ko eni. Pehē ki hono taumuʻa fisifisimuʻa, langa fonua, Hunga Tonga mo Hunga Haʻapai, pehē ki he Kōviti 19. ʻIo, ʻoku moʻoni pē lea, kuo kehenga Tonga lahi naʻe fie folaua, kae kite noa ai ki motu ko Niua. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō, he ko e ʻaho ni ia mo hono ngaahi ngafa, ko e ʻEiki pē. ʻOku mau laveʻi kuo laka hake he taʻu ʻe tolu eni, pea toki fakahoko ʻa e maʻimoa ni ʻi he vahefonua ni. Ko e ʻuhinga pē mei he ngaahi fakatamaki naʻe hoko tonu ki he ʻOtu Tonga. Ka ko e ʻaho ni, kuo mau haka he langi kuo tau, pea mau pata ʻi lātuʻu ʻi he langi mamaʻo mo e lika mei he kuohili, ka kuo hā sino ia he ʻaho ni. Moʻoni pē homau tala, kai ai pē manu vaivai ʻi he maʻimoa ola ʻa e Lulutai. Ko ia naʻe ʻikai hoko ʻa e faingataʻa ni ke mau holomui mo lotosiʻi ai, he ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Motuʻapuaka mo Tapā, ko ʻemau tui ia mo ʻemau falala, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hūfia, ke tākanga ʻemau fohe he langa fonua, maka fetokoniʻaki mo fetokoniʻaki ʻi he tapa kotoa pē ʻo e funga maka ni. He ʻoku mau laveʻi pē ko ha Niua tuʻuloa mo fakaʻofoʻofa ʻe fakatefito pē ia ʻi homau ʻaofinima. Moʻoni pē punake, tama Tonga tuʻo ngāue, ka ko e ʻaho ni ia, tama Niua tuʻo ngāue. Ho koloa ke fakamonū, lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupouʻi e lotu ʻo maluʻi ʻo maluʻi ʻa Tupou. ʻIo, ko e taumuʻa ia ʻa e motuʻa ni mo e vahefonua. Teke Niua, teke Niua ki he lelei taha, ke langilangiʻia ai hotau ʻEiki. Motuʻa puaka mo tapa. Ko e ʻaho ni kuo tau kātoa ʻi malaʻe matangimālie. Pea kuo mālie hono meʻa kotoa. Kuo umauma taha, kafa taha, mo loto taha e kakai ʻo e vahefonua ni ke ngāueʻi mo matuaʻi ʻa e maʻimoa ni. ʻOku ʻikai fie tuku ʻemau fakamālō mei he takele homau loto ʻa ʻemau fiefia ʻi he maʻimoa ʻosikiavelenga ʻa e ʻAfiona, ʻo fakahoko ai ʻa e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, mo fakaola ai ʻa e maama ʻuhila ʻi he vahefonua ni. ʻOku mau fakamālō atu ai ki he feituʻu na ʻi hono kātekina e faingataʻa ʻo e 72. Ka ʻoku mau laveʻi ko e ʻofa pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni kuo mau kau he fakalakalaka ʻo mau fononga fakataha mo e tekinolosia. He kuo māmangia ʻa e vai ko Niutōua, Makapipisi ē, mo e piu ʻa Tafahi. He tuku ʻapē ʻemau sani mo ʻemau viki. He kuo hangē ha tavake tāmafua ʻa ʻene fakaholo mamata mo e fakaholo sioʻanga. Pea kuo mau tākiliki, tākifanga ʻi he fuʻu ʻofa kuo mau aʻusia. ʻIo, ʻoku moʻoni pē lea ʻoku taka, ʻoku taau pē lei mo e tofuaʻa. Pea te mau pukepuke ʻa fufula ʻa e maʻimoa ki he lelei fakalūkufua ʻa e fonua. ʻOku mau fakamālō atu ki he Tokoni Palēmia ʻo Tonga, ʻOnapolo Samiu Kuita Vaipulu, he kei maʻu ivi ke fakahoko e ngaahi fatongia. Fakamālō atu ki he kau minisitā mo e kau CEO ʻo e ngaahi potungāue ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē kuo mau lave ai he ʻaho ni. ʻA e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vaotātā, Potungāue Toutai mo e Ngāueʻanga Lalahi, Potungāue Takimamata mo e Fefolau ʻEveʻeva, Potungāue Fefakatauʻaki mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. Pea pehē ki he ngaahi hoa ngāue kotoa pē ʻi Tonga ni mo e ope foki. ʻOku ʻoatu fakataha eni mo ʻemau talamonū, tauange pē ke kei tuʻuholaki ʻa e taki ʻa Haʻa Moheofo. Pea ke kei monimonū monitonu ai pē ʻa e ʻuli fohe ʻoku fakahoko ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu na. Ko e ngata ai e fakahohaʻa, ka heʻikai ngata ʻa ʻemau ʻofa. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e lea. Lea fakamālō ne fakakotia, fakafofonga puleʻanga. ʻIo, ʻafio ko ʻene ngata e polokalama kātoa ʻo e ʻaho. Ko e lotu tuku, fakaafeʻi e Faifekau Pule Siasi Tonga, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke ne fakahoko atu. Mālō. Tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. e lave lelei ia ʻo e kātoanga hono huufi ʻe ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e Faleʻali Ngoue Toutai, pehē foki e takimamata pea mo e ngaahi koloa fefakatauʻaki ia ʻa Niuatoputapu ʻo e 2023 ʻi he taʻu ni, ko e kātoanga fakafiefia, pea fakamāfana, pea toe fakalaumālie. Ka ko eni, liuaki ʻa ʻEne ʻAfio ki he moʻea koula, ngahau koula ia, koeʻuhi foki ke teu ke hoko atu ʻa e hāʻele ki Niuafoʻou, ʻe fakaʻosi ki ai ʻa e hāʻele ʻaʻahi ko ia ʻo e Faleʻali Ngoue, pē ki he toutai, takimamata mo e fefakatauʻaki ki Niuafoʻou. Kei laolao ai pē ʻa natula, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakaʻaliʻali. Ka koeʻuhi ka tuku ʻa e taimi ke mau fetukutuku, teuteu e ngaahi meʻangāue, ki he vaka, kae teuteu atu ki he taulanga futu ki Niuafoʻou. Fakamālō ai pē ki he pule ko ia ʻo e TCC ko eni, ʻa Niuatoputapu kia ʻAhoafi, pea mo e tali lelei ke fakaʻaongaʻi ko ia ʻe he kau ngāue ko ia ʻa e 87.5 FM, pea mo e Vodacom Broadcasting, ʻa e fale ʻo fekalei ai, ʻo maʻu ha nonga mo e fiemālie, pea pehē foki ki he talitali lelei kimautolu ko ia, fakamālō kia ʻAhoafi, mālō ʻaupito. Kae fakafofongaʻi atu e kau fai fatongia, ʻAlipate Kisina, pehē foki ʻa Uepi Lea Junior. Ko au ʻAnolo Manu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Tuʻa ʻofa atu. Ko e sio ʻa tae mai.